Bang hala Teron hem ne-ik arnisi helang kangdada. Apiso aphan suri kep apikok kenampi. Bang apiso bang chingthang lep si chiso phoilo. Nang theklonglo ma? Hai ta ong han cholongver ma pai. Dak le cholongle ta ha nang ong hem kechodam longverpo mati. Chap themo nang, chap themo nang kap. Teplo mesen lo ko, chap. Kami tha, la ne pinan aphan dap pupe aning sam pupe, pahang pon veri. Richo kiri sumar lang mati, ne pinan kesar marlo, lasi pachelang veri. Kopi alam lo susu la ho. Lake thangbak be amonit kali. Konat arecho lo, koson arecho lo, kopi arecho. Nangpi aphan than pame, lohong ano kerot mon ila. Ne lohong ano ta rot pelo. Rong malom ta lohong ano ave laplo. Kali tika, ho pula chiti warno, chiti warno, chiti warno. Phere ri jirpo, phere ri. Kosonsi phere detpo mo ko. Bongkoi si nangton tame aphrangsi.